Osman Koç, Danimarka. Beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben Kerim Yatamer, Polbekleri ilçesinde belediye meclis üyesiyim. Bölgede nikah memuruyum. İnşallah birazdan Esra ve İbrahim kardeşimizin nikahını gerçekleştireceğiz. Şu anda bulunduğumuz yer Polbek Belediye Meclis Salonu. Polbek Belediyesi hakkında en önemli kararlar bu salonda alınıyor. Bu güzel çiftimizin nikah merasimimize geçmeden önce bu güzel çiftimize Bakır ve Delici ailesine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu özel günlerinde Allah'tan uzun ömürler diliyor. Sizlerin hayırlı dualarınızı bekliyorum inşallah. Teşekkürler. Hazırsanız dikkat etmeliyiz. They all for mig har oplyst, at I ønsker at indgå ægteskab med hinanden, så vil jeg gerne minde jer om betydningen og vigtigheden af det løfte, I nu vil give hinanden. Ægteskabsløftet indeholder pligt og vilje til at leve sammen i gensidig hengivenhed, hjælpsomhed og tolerance. Og det skal være mit ønske, at I til stadighed må huske den pligt og have vilje og styrke til gennem jeres ægteskab i medgang og modgang at leve et harmonisk og mindre. Esra Frøkjær vil have Ibrahim til ægtefælde. Ja. Jeg er klar. Yeah. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Görüşürüz.